ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rena le Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna sister ke newe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho. Ke a le amohela kaofela bana beso mo kanaleng ena, ke amohela le bao ba leng ba batjha mo kanaleng ena bana beso hore re keneng kaofela mo tseleng ena e tshesane bana beso, re ithuteng ditsela tsa modimo ebe ka lebaka la hore mo ke modimo a re guidang, ke modimo a re bontshang ditsela tsa hae bana beso, ke mo modimo a re rutang mo teng bana beso. And then ha re ruteheng bana beso ka lebaka la hore tsela e lebisa bophelong bo bo sa feleng. So bana beso letsatsing la kasheko ke batla ho le jwetsa hore video ela e buang ka hore re dumelle modimo hore a dule ka hare maphelo a rona, ke dilitile bana beso. So ke sa tswela pele ka yona le letsatsing la kasheko. So re tshwanetse re dumelle modimo maphelong a rona bana beso, a se re tseba hore ka nnete yena ra mo hloka haholo mo maphelong a rona. Ntle le yena ha rena bophelo bana beso, ha ona bophelo bo re nang le bona bana beso ntle le modimo. Ka nnete re tla be re lahlehile, re tla be re le a ke tsebe re tla be re le jwang ka lebaka la hore bophelo ntle le modimo ha se bona bana beso. So ha re tshwareletse mo ho yena re pheleng mo modimo ya bana beso. So hona jwale re tlo ya lentsweng la modimo bana beso mo ho Johane 15 verse 7 e re, ha le dula ho nna mme mantswe a ka a dula ho lona, le ka kopa seo le se ratang mme le tla etsetswa sona. Mo ntate a tlotliswang teng ke ha le beha haholo, le hona ke moo le tla ba barutiwa ba ka. So bana beso mona re butsiwa ka hore morena Jesu mo a re he re dula ho yena ene le lentswe la hae le dula ho rona. So re ka kopa se seng le se seng bana beso ene re tlo se etsetswa. Ene ke nnete bana beso, verse e ya sebetsa, verse e ya phela bana beso. Ha re ka e sebedisa e ya phela verse e ka nnete bana beso, ka lebaka la hore modimo wa rona wa re rata and ha bui fela mo lentsweng la hae, wa phethahatsa ka tsela eo a boletseng ka teng bana beso. Sorry. And ne ka nnete re a bona hore modimo mo a re tla kopa se seng le se sengwe se re se ratang, mme re tla kopa se seng le se seng se re se ratang mme le tla etsetswa sona. Kore re kopa ntho e nngwe le enngwe o e ratang o tlo e etsetswa ka lebaka la ho o dutse mo kae, o dutse mo ho morena Jesu, lentswe la hae le dutse ka mo hare ho wena. Ke seo morena Jesu a se batlang, hore lentswe la hae le dule ka mo hare ho rona, le yena a dule le rona le yena a dule ka mo hare ho rona. Then re ka kopa se seng le se seng re tlo se etsetswa. Ene ke nnete bana beso, ha re fela re dula ho morena Jesu, ha fela lentswe la hae le dula ho rona, ka nnete re tlo etsetswa ka lebaka la hore modimo wa rona wa phela. Modimo wa rona ka nnete re a mmona hore ke modimo o phelang, ka nnete ke modimo a utlwang dithapelo, ke modimo a utlwang se seng le se seng seo re mollelang ka sona bana beso. So ka nnete ke dumela hore batho ba bantši ba tlo dumellana le nna hore ka nnete verse e ya phela ene verse e ya sebetsa bana beso. So ebile ne mo e re ha e tswela pele mo e re mo ntate a tlotliswang teng ke ha le beha haholo. Re beha eng? Re beha ditholwana. Ke ha re beha haholo, re beha ditholwana. Ke ha re beha haholo, le hona ke moo le tla ba barutiwa ba ka, ke moo le tla ba barutiwa ba ka. So modimo o batla hore re felelle mo ho yena bana beso, re felelle ka bo rona kaofela. That is why a re ha le dula ho nna mme lentswe la ka le dula ho lona, le tla kopa se seng le se seng seo le se ratang, le tla se kopa ene le tla etsetswa sona. Ka lebaka la hore modimo wa tshepala, lentswe la hae le a sebetsa, wa tshepala le mo lentsweng la hae bana beso. Ntho a e buletseng modimo ya sebetsa ngwaneso, ka lebaka la
la hore no ha re sa le in the broadways ke ra lebala bana beso re mo modimong ka sebele bjanong, and then modimo o etsa ho ya ka lefoko la hae. Lefoko la hae ha le boletse so modimo o etsa exactly ka tsela eo lefoko la hae le bolelang ka teng. So bana beso modimo o a phela and modimo ko mogolo. Okay, re santsana re tswela pele he a re alawe modimo bana beso hore a phele ka mo hara maphelo a rona. Modimo sa se batla mo mothong ke gore a duele ka mo hara maphelo a rona bana beso, ebe yena a phelang, ebe yena a renang ka mo hara maphelo a rona. And modimo ha batle pelo fela, ha batle pelo tsa rona fela a ba re ke tla dula ka mo pelong. No, modimo o batla bojohle ba hao, o tshwanetse o mo fe bojohle. O itebale hore o mang ngwaneso, o itebale o phelele yena fela, o phelele modimo, bophelo ba hao kaofela ebe ba modimo ngwaneso. Wena o itebale, wena ba hao bo shwe ngwaneso, ene botho ba hao bo shwe ngwaneso, ka lebaka la hore mo ho tla bo ho phela modimo. And ha o phela modimo ngwaneso, ha o sa tlo bua ka tsela eo wena o ratang ka teng, ha o sa tlo tsamaya ka tsela eo o ratang ka teng, ka lebaka la hore now ho dula modimo ka hare ho bophelo ba hao, and then now o controlwa ke modimo ngwaneso. So a re dule mo modimong ka lebaka la hore ka nnete bophelo ba hao bo change completely ha o phelela modimo, ka lebaka la hore now ha o sa phela ho tshwana le lefatshe, and then ho bonala modimo ya phelang ka hare ho wena ke yena a bonahalang now, because of now ha o sa iphelela ngwaneso. Nako ela o no khona o tsamaya ka mokgwa o ratang ka teng, o bua ka mokgwa o ratang ka teng, leleme la hao o sa le control, empa now leleme la hao wa tseba hore ke eng se tshwanetseng o se bue and ke eng se sa tshwannang ho se bua, ka lebaka la hore now o na le modimo ka mohare ya phelang ka mohare ho wena. And ke bolela ka the oneness of God, God Father, God Son, God Holy Spirit. Ke bolela ka yena ngwaneso hore ke yena a dwelang ka re maphelo a rona, and then a re mo allowing hore a dule ka re maphelo a rona, hore maphelo a rona a change bana beso, a hlole a ba ka tsela eo a ne a le ka teng bana beso, ka lebaka la hore now ho phela modimo bana beso. Our character ha e tlo change ha modimo a le ka mohare maphelo a rona. Tsohle tseo re ne re di etsa ngwaneso, dipolelo tse mpe tse re ne re di bua, re ka se hlole re di bua ngwaneso, ka lebaka la hore now modimo o phela ka mohare ho maphelo a rona. So now re controlwa ke mang? Re controlwa ke modimo. So ke yena ya phelang ka mohara maphelo a rona. A re mo alawe ngwaneso hore a phele ka mohara maphelo a rona, ke ntho e nngwe e kgolo and e bohlokwa, ka lebaka la hore ntle le hore re mo alawe ka nnete re tlo phela re tlo iphumana re phela holiness kante re phela in the Broadway, re sa lemohe hore ha ra alawa modimo hore a kene maphelong a rona bana beso. A re qaleng pele re alawe modimo a kene ka ro maphelo a rona, ebe yena a dulang, o be sure hore ke na le modimo o phelang ka ro bophelo baka. Tsohle tse di etsalang mo bophelong baka di controlwa ke modimo now, ha e sa le nna ke di controlang. And then o tla bo o tseba hore beno ha o sa iphelela ngwaneso, ho phela modimo ka re bophelo ba hao. So ngwaneso a re mo alawe modimo, ka lebaka la hore ho bohlokwa ngwaneso ho phela le modimo, ho bohlokwa haholo ya bana beso, ka lebaka la hore bophelo ba hao bo tšhintšha ka tsela e nngwe ngwaneso, bo tšhintšha all together bophelo ba hao, because of now o tswile ko in the Broadway now, and then o phelela modimo mo tseleng e tshesane. So bana beso a re alawe modimo a phele ka moara maphelo a rona, ke ntho e nngwe e bohlokwa haholo ngwaneso. A re ye lentswe la modimo mo ho John 14 verse 23, yona e re Jesu a araba a re ho yena, e ka re ha motho a nthata o tla boloka lentswe la ka, ntate o tla mo rata, mme re tla tla ho yena re ahe ho yena, mme re tla tla ho yena re ahe ho yena. sorry
So bana beso mo morena Jesu o e tlhalosa pila hore he re mo rata re boloka lentswe la hae a re ntate o tlo ira bjang o tlo re rata and then ha re rata ntate yena le ntate ba tlotla ba age ka mo hare ho rona. So ke sona seo se tshwanetse gore re se dire ka o ira bjang ka o boloka lefoko la Modimo ka o boloka lefoko la Modimo ke sona se se leng bohlokwa bana beso hore hore o alawe Modimo mo bophelong ba hao ke ha o tletse ka lefoko la Modimo. So ha o tletse ka lefoko la Modimo ngwaneso o alawa Modimo hore a dule ka mo hara bophelo ba hao ka lebaka la hore ho tletse lefoko ngwaneso. So ha o tletse lefoko ngwaneso Modimo o ba le access ya o kena a dule ka mo hare ho wena ka lebaka la hore lefoko le teng. Ke ka lebaka leo morena Jesu a re ya nthatang a boloka lentswe la ka a re ya nthatang a boloka lentswe la ka. Sorry, Jesu a araba a re ho yena e kare ha motho a nthata o tla boloka lentswe la ka. Ntate o tla mo rata a re o tla boloka lentswe la ka. Ntate o tla mo rata nna le ntate re tlatla re tlo aha ka mo hare ho yena re tlatla re tlo aha ka lebaka la hore motho o thomile a ira bjang sorry, motho o thomile a ira bjang a boloka lefoko la Modimo. So bana beso ke sona seo se tshwanetseng gore re se dire re tlale ka lefoko la Modimo then ho alawa Modimo hore a dule ka mo hara maphelo a rona. Ke sona seo bana beso se ne ke le tshwaretseng sona. Modimo a le hlononofatse bana beso a lape sekobo ya lerato ka lebaka la hore ka nnete ra le hloka lerato le bana beso ra le hloka re rataneng bana beso ka lerato la Modimo ka lebitso la Jesu. Ke a le rata kaofela bana beso ke a le rata ya bana beso ke sona seo se ne ke le tshwaretseng sona. Ke a leboha ke re bye bye.